Быйыл айылҕабыт барахсан биһигини хатаҕалаан өр кэмҥэ тымныйбакка сылаас турда. Ол курдук күнү-дьылы баттаһа алтынньы 31 күнүгэр Намтан Горнай улууһун Улуу Сыһыы учаастагар биир историческай суолталаах түгэҥҥэ айаннаатыбыт. Тарас Прокопьевич Никонов Намнааҕы этнографическай музей кыраайы үөрэтээччи Василий Аргунов урбаанньыт, Улуу Сыһыыга бастакы таҥара дьиэтин туттарбыт староста Никифор Аргунов сыдьаана, суоппарбыт Гаврил Гаврильев уонна тутууга сыһыаннаах Тарас Никонов. Таастаах нэһилиэгэр чугаһаан иһэн суолбут улахан аҥарыгар саха оҕустарын көрөн сөхтүбүт. Бу 15 кыраадыс тымныыга таһырдьа хонон турбуттарыттан. Таастаахха кэлэн Василий Герасимовы дьиэтиттэн ылан тиийиэхтээх сирбитигэр сирдьитинэн илдьэ бардыбыт. Кини бу эҥэр сири-дойдуну, дьонун-сэргэтин, урукку олох историятын бэркэ билэр. Күндү көрөөччүлэрбэр бу бүгүн туох айаныгар туруммуппутун билиһиннэрэр буоллахха, Улуу Сыһыы учаастагар Николаевскай таҥара дьиэтин колокольнятыгар биэс куолакал ыйыыр тэрээһиҥҥэ баран иһэбит. Ол курдук, биһиги эрэ буолбакка, Дьокуускай куораттан Атамайтан төрүттээхтэри түмэ тардан, үп хомуйуутун сомоҕолоон биэс куолакал атыылаһыллан, ыйанарын ситиспит Степан Сивцев Хамалҕа, Таллан Бүрэ уола, Николаевскай таҥаратын дьиэтэ чөлүгэр түһэр үлэтин, үбүн өттүн быһаарыытын үрдүк сололоох дьону кытта кэпсэтиитин ыыппыт Афанасий Мигалкин. Дьокуускайтан таҥара дьиэтин куолакалын охсооччута Панамарь Николай Лыхин. Уолаттар бу кэннибититтэн кэлэн иһээччилэрбитигэр бэлиэ хааллардылар. Мунан хаалыахтара диэн бу биһиги уҥа туораатыбыт. Маарын Таастаахтан тахсарбытыгар хаҥас диэки туораабыппыт, билигин иккис туорааһыммыт уҥа диэки. Ээ, бу күөлбүт аата ким диэний? Бүөр көлүйэ диэн. Ким диэн? Бүөр көлүйэ диэн. Бүөр көлүйэ да. Ханчыны үрэх ол киирдэ, ол аттына дьэ таххан барар. Урукку урукку муостата инньэн баар. Итинэ оломнуллар. Оттон бу туох сир этэй? Манна эргийэн турар эбит Бу отчуттар турбуттар, илин эҥээрдэ. Оны суруга барыта баар. Ээ, баран көрүөм Охотничьи угодья СХПК «Охотник» диэн эбит. Так, маны картаны көрдөхпүтүнэ так, Намский улуус быһытар, Горный улуус, Кобейский ситте. Дьэ манна бу сэргэ турар. Сэргэ турар отчуттар туруорбуттар диэн буолла, но те көрөрбүт курдук үөһэ өттүгэр ол атырдьах уонна хотуур тимирдэрин үөһэ анньан сэргэ үөһэ өттүгэр анньан кэбиспиттэрин тириэнэйдик. Дьэ аны маны билигин ааҕабыт дии. Туох диэн эбитий доҕор? Совхоз Лена диэн эбит сөп. Алексеев СС Алексеев ЛК Барашков Барашков ага Габышев дьэ уоннааҕыта көстүбэт интэриэһинэй баай Тум Тум Лена Тумул Лена Тумул 1986 сыллаах диэн эбит Петухов Крылов Свешников диэн баалларын бу таһыгар буоллаҕына кыракый үүтээннээх эбит оттон билигин даҕаны сылдьаллар быһыылаах үүтээннээх оскуола паартата кэлэн турар бу Миискэлэрэ, хомуостара. Хаар түспүтүн кэннэ кэлэн барбыттар ээ. Өҥөйөн көрүөххэ эрэ. Итээни. Дорооболорун. Маннык эбит быйа. Василий, бу ким үүтээнэй? Ээ, уже улус сыһытыгар территория кирдибитэ. Иса. Маспытын түһэриэххэ дии. Бардыбыт. Бери. Билиэлээх мас баар. Ээ, дьэрэ туох. Да. Де, уу бэлиэлээх мас диэн тугу ким тугу? Кириэстээх. Кириэстээх мас баар да. Хаппыт тиит улахан кэтит тииткэ бэлиэ турбут. Туох бэлиэтигэ кириэс да? Эйэ хаһан көр? Бу өттүттэн эмиэ Православная крест Onu beliye hayvısa. Bu bana onun suyuna var Allah var. Түт. Уу, бу улахан даҕаны хаппыт дии турар эбит Доктор. Оттукка тохтоотто. Телевизор Аа, түөт тииккэ инник кириэс диэ. Бэлиэ диэ. Маны буллаҕына кэрдэ сатаабыттар эбит да бу. Бу кэнники кэнники Улахан тиитэ. Суолбут ортото Бэстээх диэн сиргэ тохтоотубут. Өйдөөн көрдүм, тииттэр ортолоругар соҕотох бэс мас лабааларын саратан биһигини уруйдуу көрүстэ. Кырдьык даҕаны олус кэрэ уонна кыраһыабай көстүү. Бу бэс маска тохтоон, кэрэхсии турдахпытына, кэннибититтэн тентовай УАЗик кэлэн ситэн тохтоото. Дьэ өйдөөн көртүм, били Сахабыт сирин тустууктара, аан дойдуга аатырбыт бөҕөстөр Александр Герман Контоевтар аҕалара Степан Степанович Контоев илэ бэйэтинэн массыынаттан түһэн кэллэ. Дьиҥэр, сааһы ырааппыт буолуохтаах дии санаатым, ол гынан кини туттара-хаптара, көрөрө-истэрэ, бэйэтин быһыыта-таһаата этэргэ дылы уол оҕолуу. Кэпсэттибит, билистибит, хаартыскаҕа түстүбүт. Дьэ, интэриэһинэй, оруобуна бу баран иһэр улуу сыһыыбыт таҥаратын дьиэтин 20 сыл көрөн-истэн, харайан кэлбит киһинэн Степан Контоев ийэтэ Евдокия Скрыбыкина Контоева буолар. Дьэ бу улуу сыһыыга баран истэхпитинэ аара суолга кыраһыабай да кыраһыабай, абыс соҕотох. Өлгөм да өлгөм. Ким диэн этигиний? Мин манна Лена Москвич, Лена Москвитина диэммин. Нам. Наммын аһаа. Эһи манан элбэхтик ыдьааттыллар. Сайын нэдиэлэ аайы сылдьабын. Сөп сөп. Соҕотох бэрт. Соҕотох бэс таһыгар хаартыска түһэриэххэ. Дьэ, айаммытыгар суолбут колеята дириҥ буолан, массыынабыт көлөһөтө халтарыйан колеяҕа түстэ, онтон ыйанан хаалла. Билигин дьэ бу инниттэн анньыаххытын наада буолла. Оо, дьэ суоҕа. Улаханнык олорбута. Уставын устават! Уол таҕыста. Дьэ бу кэллибит, улуу Манна бааннар былыргы, бааннар саҥа дьиэ бөҕө тутуллан турар эбит. Дьон-сэргэ олохсуйан, Хатастаахтан 27 көс сири массыынабытынан биллэрбэккэ эрэ кэллибит. Таҥара дьиэтин харахпытынан хайгыы көрөн, хайдах курдук былыргы кэмҥэ маннык сүүнэ улахан тутууну тутан, оҥорон таһаарбыттарын көрөн сөхтүбүт. Онтон бу таҥара дьиэтигэр киирии ааҥҥа маннык өйдөбүнньүк ыйаммыт Скрыбыкина, Контоева Евдокия Давыдовна Тэмбили билэргит курдук хонтуруостар эбэлэрэ буолар буоллаҕа дии. 919 сыллаахха төрөөбүт. Долгие годы оберегала церковь. Этот уникальный исторический памятник, проживая одна на заброшенном участке. Она является родной, любимой бабушкой чемпионов мира Германа, Стаса, Александра Контоевых. Дьэ бу колокольняҕа үөһэ тахсан иһэбин. Сайынан быйыл бу иккис колокольнябар таҕыстым. Бу хаас Танда колокольнятыгар тахса сылдьыбытым, билигин балартан бу Дьэ, көрөн кэбиһин, бу үөһэ колокольняҕа тахсаммын улуу сыһыыны уста турабын. Урукку кэмҥэ бу сир оттон барыта Нам сирэ буоллаҕа дии. Нам сирэ бу таҥара дьиэтэ, бу колокольня. Урукку бастакы тутуллубут таҥара дьиэтэ умайбыта. Ол кэнниттэн бу иккистээн тутуллубут. Быйыл бу Атамайдааҕы Ньукуолун саҥа дьиэтэ иккис сирэ тутуллубута, бу колокольня тутуллубута 121 сылын туолар, оруобуна туолбута бу ааспыт ыйга. Ону буоллаҕына туох 101 сыл анараастыгар аан бастааҥҥы Саҥардыыбыт Аргунов диэн маннаах олохтоох киһи тугунаан үбүлээһиннэ. Онтугаттара буолла сүүрбэ сыл туран баран уоттан умайан хаалбыт. Туохтан умайбыта биллибэт. Онтон буоллаҕына бу туох улуус олохтоохторо мустаннар мунньахтаабыттар. Ол мунньахтаабыттарыгар буоллар мин өбүгэм Харбыановтара хаһааҥҥы да биһиги таҥара дьиэтэ суох олоруппут диэн ыҥырыы таһаарбыт уонна ылан биэс мөһөөх ылан хаһанабыт. Онтон бу таҥара дьиэтэ, Улуу Сыһыы таҥаратын дьиэтэ 2015 сылтан ылата бу күн Афанасий Михайлович туһунан саҕаламмыта. Чөлүгэр түһэрээһин. Онтон онно кыра көмөнү оҥорбуппут. Ол сылдьан мин санаа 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 түспүтэ. Мин өбүгэлэрим, холобура бу мин эһэм аҕата хос эһэм бу колокольнаны үбүлээн туттарбыт уонна бу манна 16 колокольната суу буоллаҕына биһиги кини кинилэр туохтара сыдьааннара тоҕо тоҕо оннук колоколлары атылаһан биэрбиппит. Инньэ мин быйыл бу группа тэрийбитим WhatsApp-ка туох улус ыыттан төрүттээхтэр диэн ол онно ыҥырыы таһаарбытым. Онно буоллаҕына бастаан тоһоҕоон туран эппитим бу бастакы таҥара дьиэтин туттарбыт Аргуновтар, онтон бу Харытыновтар уонна буоллаҕына бу холобура манна сүрэхтэммит дьоннор. Сыдьааннара ким төһөнөн кыайарынан баччата хомуйаммыт холотолло сатаахтар. Ону ийэппэр киһи соһуйуох Кэбээйиттэн аан бастаан туохтахха чуппута. Инньэ диэммит буоллаҕына хачча хомуйдубут. Холобура, ол хачча хомуйааһыныгар Москваттан, Владивостоктан, Калининградтан тиийэ хаччы киирдэ. Онтон инньэ диэммин хаччы киирээтин кытта киирэн истэҕин аайы мин ыламмын туохха Москваҕа Московскай колокольня заводка эрийэммин менеджер Светлана Айсин диэн менеджер кыыһы кытта кэпсэппитим. Онно буоллаҕына эппитим сөптөн бу маннык-маннык баҕалаахпыт, онно тугу эн сөбүлүөххүн сөбүлүүгүн. Онно ити эһи аан бастаан наһаа хаччыкыттара буоллаҕына бу малый набор диэн биэс колоколтан турар набор баар диэн. Онтугата буоллаҕына бастаан истибитим сыаната ыарахан этэ, туох 160 тыһыынча. Ону буоллаҕына биһиги ол саҕана буоллаҕына баара оҕон эрэ чахчылаатыбыт. Ону ол эрийдим киниэхэ. Онтон биһиги бу холобура саха иһирийэн элэхэ ыраах дойду. Уонна буоллаҕына бу манна бу биһиги сыдьааннара сахалар мунньа хаччы мунньаатыбыт диэн. Ону тохтообут онно истэн баран соһуйбута саха иһигэр дуу саха иһигэр Ону буоллаҕына ол таҥар диэтэ хана турар диэтэ. Ону миэттэн Дьокуускайтан 100 километр сиргэ туохтан олох тыаҕа турар. Онтукутун маннык маннык туохтаахпыт саҕалаахпыт маннык маннык дьон көмөтүнэн туох чөлүгэр түһэрбиппит холобура буоллаҕына бу контояттар маны 20 сыл 30 сыл харабыллаан олорбут Евдокия Скрыбыкина сиэн сиэнэ ким Александр Контоев улуу тустукпут туохтаан фонда тэрийэн онно харчы хомуйан бу бастаан колокольня тугун тас өттүн оҥорбуттар эбит. Онтон буоллаҕына куукулан бу ким Афанасий Мигалкин баран Тааттаҕа баар суох куукул оҥорор маастарыстыба уола Андрей Кулаковский диэн уола кини билгээбит куукул туппута. Ону ол историятын барытын истэн баран өлдөххө сөхтө уонна эттэ. Мин тохтуу түһэн баран этиэм диэтин онтон чаас ыйын курдук буолан баран эрийдэ. Биһи эһигини учуоттааммыт тугун сыанатын кыччата этэ. 116 тыһыынчаҕа биэс кулакалы оҥоробут диэтэ. Аны буоллаҕына кулака курдук бытаан туох процесс эбит. Онтон миэстэҕин дьубу туох бу сэтинньи сэттис күнүгэр бастакы туох таҥара ийэтэ сүрэхтэммитэ освещение барбыта 105 сылын туолар. Биһи оннука хайыппын Оо диэтэ. Онтон баран эмиэ лекцияны кытта кэпсэппит. Ону онтон биһиги түүннэри күннэри оҥорон туохтааммыт тугу убаастааммыт практически оҥорбуппут. Инньэ диэн баран бу туох бу саҥатыгар ону сыылаҕа эрийдилэр. Колоколлары бэлэмнэр. Ол бириэмэ буоллаҕына уже хаччыбыт тиийдэ киирэн истэ. Барыта 160 тыһыынча буолла. Онтон буоллаҕына дьэ эттим мин холобура билигин аҕаларбытыгар биһиги сөмөлүөтүнэн аҕатарбыт ордук буолара быһыытынан. Тоҕо диэбиккин билигин тугунан сиринэн ыйытахтарына манна кэлэн хааттаран хаалбыт. Аны дьоннорум сөбүлэстилэр. Онтон кэпсэттим, кэпсэтэн бараммын сөмөлүөтүнэн топтум аҕалтарбыт аҕалан баран бу. Иллэрээ күн туохха куоракка Преображенский соборга Владыка бэйэтэ освещение ыыппыта уонна буоллаҕына туох диэтэ бу билигин коронавирус иһин буолан элбэх киһи түмсэрэ табыллыбат ол иһин буоллаҕына бу саас март ыйга тахаммын бэйэм бэйэбинэн тахаммын уонна служба ыытын Манна оннук кырдьык этэллэр эбит киһи түмүстэҕинэ тугу бартын кыайыт Кыраттан аҕалаан. Кыраттан аҕалаан. Да, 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 да. Может, чуть-чуть повыше даже. Примерно 20 Вот примерно так. Дьэ бу таһааран эрэллэр. Куонков таҕыста. 1895 сыллаахха ахсынньы 19 күнүгэр иккис таҥара дьиэтэ тутуллар. Колокольнятын үрдүгэ 30 миэтэрэ буолбут. Туох да эҥкилэ суох сэлэпиискэ охсуллубат, истиэнэтин маһа биир тэҥ суоннаах гына суоруллан устурустаммыт. Уонтан тахса куолакалы Дмитрий Иванович Харитонов бэйэтин харчытынан атыылаһан сиэртибэлээбит. Саамай улахан ийэ куолакал 32-33 буут ыйааһыннаах эбит, ол эбэтэр 500 киилэ курдук. Аҥардас куолакал охсор тылын ыйааһына үс буут, ол эбэтэр 4-8 киилэ ыйааһыннаах буолбут. Уонна өтүүлээн биэрэ. Уопсайынан улуу сыһыы дьикти туох нууччалыы эттэххэ ауралаах эбит. Буоллараттан колокольняны таҥара дьиэтин көрөн олороммун. Хайдах эрэ миэхэ бэйэбэр күүс, ис туһугар сынньаныы, уоскуйуу. Онно кини бу модун, улахан, кыраһыабай көрүҥүттэн дьикти баҕайы туох диэххэ состояние нууччалыы эттэххэ состояние наһаа үчүгэй көтүөх курдуккун дьикти дьэ Дьэ доҕоор, бу билигин таҥара дьиэтин иһигэр киирдим. Бу манна бу киирээти кытта уҥа өттүгэр стендэ оҥоһуллубут. Улуу Сыһыы таҥаратын дьиэтин уһун кэмҥэ араҥаччылаан уонна көрөн-истэн олорбут Евдокия Давыдовна ананар истиэндэ. Онтон бу буоллаҕына өрөмүөн үлэлэрэ барбыттарын, куолака туруорбуттарын хаартыскалар эбит. Киирээти кытта манна тыый мандар оһуордаах олох наһаа да үчүгэй иһиттэр бааллар эбит. Бу Туос иһиттэр урукку үгүрү тикпит нарын тарбахтарынан тикпит иһиттэр. Көрөрө бу бу буоллаҕына мас иһитим. Наһаа-наһаа туохтук диэххэ сөбүй. Кыраһыабайдык уонна бу иһис буоллаҕына манна бу уруһуйдаммыт туга да кыра-кыралаан тиэни баҕайы бэйэтин курдук быраҕыллыбыт уоттуйбут иһити булан турбуттар аны маннык эрэбит Сэпэрээтэр, чуҥка иһиттэр Ис өттө өрөмүөннэнэн, кырааскаланан бэрт үчүгэй көрүҥнэнэн турар. Уотарга эмиэ кырааскаламмыт, истиэнэтэ барыта аһа элбэх үлэни ыыппыттар эбит. Ол ким Скрыбыкина Евдокия. Евдокия. Кини бу тугу барытын көрөн таҥара дьиэтин Уопсайынан бу бачча кэлиэр кэлэр кэлиэн кэлиэн тугун ити кырдьаҕас көрөн бачча кэлбит курдук өйдөбүл. Манна ханна эрэ олорбут үһү дии? Хайа эрэ ханна олоро сылдьыбытай бэйэтин Кини дьиэтэ? буоллаҕына бэйэтин дьиэтэ буоллаҕына бу бу турар. Ити эргэтэ ити эргэтэ буолуо. Ону кэнники ити уолаттара Контоев Ыстапаан Степаннаах ити Степановтаах Контоев Степан Степановтаах ити саҥа дьиэ тутан Ээ, тиийэбилин баран чугастан хата устуллуо. Ээ, олох бу чугас сэргэстэһэ олорбут. Собус соҕотоҕун олоруохха диэтэххэ, сүрдээх батта. Хас сылы быһа? Хотон хотон бөҕө той бөҕө сүүһү көрөр эбит. Онно куруук чаманна постоянно. Ол иһин били уруккута бэйэтин төрдө ууһа били туох буолла аҕабыттар буоллаҕа дии тас аҕабыттар диэн буолуо да били таҥара үлэһиттэриттэн инньэ гынан били ол иһин бу дьиэни хайдах эрэ гынан наһаа харыстаан игин били дьоннорго иҥэ наһаа тэбистэрбэккэ ол бу ааһар дьон хоммокко гинэ туохтанар курдук хитигирдик Сөпчө билигин бу уһаайбаҕа киирдим. Уһаайба иһигэр оннуттан маарыын ити Тарас Прокопьевич кэпсээбитин курдук бу таҥара дьиэтин харабыллаан көрөн-истэн өр сылларга чөлүн алдьаппакка дьон кэлбитин-барбытын барытын көрө-истэ маныы уонна оттон собус-соҕотох бу улуу сыһыыга олорбут Евдокия бу дьиэҕэ аан бастаан бу дьиэҕэ олорбут эбит. Чугас эбит. Онтон кэнники оҕолоро, сиэннэрэ бу дьиэтин эргэ дьиэтин таһыгар маннык кыракый чөкө маннык дьиэ туппуттар эбит. Кини 1919 сыллаах төрүөх. Төрүкү бэйэтэ аҕата манна кэлбит бу таҥара дьиэтин үлэһитэ буолар. Кини ону тутан көрөн-истэн бу манна дьон баа сиригэр көспөккө бу манна олорбут диэн ити кэпсииллэр. Ону билигин бу кэнники олорбут дьиэтэ бу турар. Курдук дуушпалаах. Оннооҕор оһоҕоттор бэлэмнэммит, саһааннаммыт саһаан мастара эмиэ чүй баатык тураллар эбит. Бу таҥара дьиэтин бу илин өттө буоллаҕа. Илин өттүгэр ити символай да улахан дьиэ Дьиэ турар. Дьиэ турар бу. Бу оттон уопсайынан трапезная игин диэн баар буолар. Туох били ыраах сиртэн кэлбит дьоннор Сөп, сөп. тохтоон бырааһынньыктарга таҥара бырааһынньыктарыгар ону бырааһынньык курдук оҥороллор. Таҥара дьиэтигэр служба эрэ буолар. Атын туох даҕаны тэрээһин буолбат. Аһааһын ним буолбат. Буолбат. Аны туран буоллаҕына, хаманнык дьиэлэр былыргы таҥара дьиэлэригэр үксүлэригэр бааллар. Дом трапезы дом трапезы дииллэр дьон аһыы сирэ тохтууллар аны ыраах сиртэн кэлэллэр буоллаҕа дии. Холобур бу манна Көдөһүттэн кэлэллэр, манна холобур Модуттан да кэлиэхтэрин сөп. Ол таастаахтан да кэлбиккэ күнүнэ син биир төннүбэт. Инньэ гынан манна син биир тохтоо манна конон өрөөн оҥостон дьэ бу манна бырааһынньык туохха отон туохха службаҕа манна ону маннык дьиэ баар буол дьиэлэр баар буолар. Сөп онтон бу таҥара дьиэтин таһыгар маннык бу таастан оҥоһуллубут туох да захоронениелар бааллар көмүллүүлэр. Маны оттон уруккута суруктаах эбит. Хар индианныбыта эмтэрийэн дэлби дьыл кэмигэр кэбирээн эмтэрийэн дэлби түспүт. Бу оттон үчүгэйдик харыллыбыт харыллан турар курдук. Манан билигин манна бу сыһыы аллараатынан манан эмиэ элбэх баҕайы туохтар бааллар, захоронениелар. Аны билин көрдөрүм. Ыраахтан кылбайан наһаа үчүгэйдик көстөн турар. Киһи хараҕа сымныыр, киһи дууһалыын сынньанар. Көрөргүт курдук бу бу биир туохха кэллим. 1892 сыллаах августа августа август ыйга өлбүт быһыылаах. Так ким диэн ааттаахай? Кашит 63 урут диэн суруктаах. Так, туох диэн суруктааҕый? Хари. Оо, олох аахпын аахпаппын буолла. Бу курдук атта бу туох диэххэ Таҥара дьиэтин атта барыта маннык бу таас туохтарынан турар. Өлбүт дьоҥҥо таҥара үлэһиттэрэ игин буолуон сөп. Строитель всего храма родился какого-то марта диэн эбит. Аны сыла куһаҕана диэн сыла туохтан хаалбыт дии. Аргунов диэн уруктаах. Сен таҥара көмөтүнэн барбыт. Туохха 15 сыллаахха балаҕан ыйын булан биһиги биһи кэлбиппит. Владислав Власьевич Михайлов кини нам дальнобойщик идратын биэһин биэһин булбут. Оттон ити билиэтээн турбутник. Онтон Эһиилгитигэр ол сыл тута хаччы көрдөөһүнэ барбыта. Материалын булуутугар онно материалга хаам улахан көмөнү Матвей Николаевич Евсеев оҥорбут. Матайбытын Дмитрий Степанович. Онтон буоллаҕына туохха биһи балаҕан ыйын уон биһигэ сылдьыбыт, алтынньы хаҥатыгар Ираклиас Иннокентийдыын Таатталыыбыт. Онно Чычымахха улахан уус баара. Миэхэ Дмитрий Кузьмич форума буолар. Биирдэ эмэ кэлин ол киһи кэпсээр диэн инньэ гынан тута баран киһи кытта кэпсэппит. Куукула хайдах оҥорор туһунан уонна хайдах таһаарар. Үрдүк буолар. Онно дьэ элбэх вариант. Онтон кыһыны быһа хаччы көрдүбүт. Нам баһылыга Александр Атлахов көмөлөспүтэ үстүүн Горнай улууһун дьаһалтата биир күн биэрбитэ уонна фонда диэн тэрийбиттэрэ. Тэрилтэ, МТФ-тар 600 тыһыынча Иннигинэ бу 300 тыһыынча Уонна материалы бу Ону Таатта ол Кулаковскай Андрей Иванович диэн улахан кэлин түбэ түбэҕэ ити часовня баар купола эмиэ киниэнэ онтон бу куполы көрөн таҥара барыта көмөлөһөн иһэр вертолетынан ааһан иһэннэр көрөннөр ИППО диэн императорское православное палестинское общество Сергей Александрович Ларионовтаах манна түһэр Түһэн көрөлө соһуйаллар була. Ол көрбөккө тираҕай була. Бу килэбэчиэн турар. Иннинэ бу таҥара дьиэтин дьэ бэйэтин оҥорбута. Онно сүҥкэн көмө Ионов кини такаттыта, Ону улукка уолаттар үлэлиэхтээхтэр диэн Контоев бу салбаннары кытта кэпсэтэр биригээдэ. Онтон куполын була эмиэ элбэхтик мунньахтаах эмиэ тылы паапка буолла бу. Атамай киин онно ким куполы эмиэ Андрей Иванович Кулаковский. Иннигинэ ити купол бу. Уонна Таатта улар кэлэн эмиэ үлэлээбиттэрэ куполыга. Уонна баллара сэргиэтин кырааската, кырааска Иннигинэ Маһаныахпар туох буолар? Таҥара дьиэтэ диэн үөр сир бар. Оҕолору сиэннэрин толуорааттаспыт. Атын тугу ааттаспыт. Көмөлөччүннэр дьоммут үчүгэй оҕолорбут оҕолорбут сиэннэрбит Ол тыына биллэр. Уонна киһи олоххо барыбат. Санаата хаалар. Үтүө санаа хайдах үтэх Ол иһин былырыын маны ити Констас диэн оҥоһуллубута. Ону Пестряков Алексей Владиславович диэн олохтоох нам буолар. Төрдө Салбаҥ ол иһин эмиэ көрдөһөн кини иконостааҕа. Инньэ туохха сүнньүн билигин укол баар, саамай главное икона баар уонна эмиэ туох диэн Холобура, эһээ, эбээ, ийэ-аҕа диэн төрөөбүт дойдута диэн баар буолла, кинэ тыына диэн баар. Иннинэ бу Атамайтан төрүттээх дьону бу кыттыһан хаччы буланнар Степан Ефремович көмөлөһөн купаллар биэс киһи. Биэс. Ону ити бүгүн туруоруллар. Ону олору биэрбигит. Күннүнэн көмөлөһө дьоллор. Былырыын Иконостаски Вячеслав Власович Михайлов 15 сылтан наакинта. Өлбө рейс Көрөбүн ээ, ону сөҕүнэн маннык туох сыһыаннааххын диэн ыйытабын. Кини ылайа кэлэн туох бары Билбэ Орускуоттен киэнэ кыраата Холобура, дьон үтүө санаата ол туохтур. Уонна туох Онто ити дьыбана Лыхин Николай Иванович диэн. Эмиэ олохтоох Дьокуускай буолар. Бэйэтэ ылынан үөрэн, бу туох курдук улахан эппиэтинэс курдук. Уонна туох курдук били улахан эппиэтинэс курдук. Ити хара маннагыттан кэпсэтиэхпититтэн. Ити бу маллар ылыыга Оннур уһун уоттаабыт этэ, биир улахан бокумаалаах, олоччу хас миэтирэтэ, хас тугу тустубутара, оччо эрэ кыаллар. Бэлэхтиэхтээхпин сөп бүгүн, өйдөөн кэбис, знаменательный день. Манна биһи бэлэхтиэхтээхпит Герасимов Василий Ивановичка. Ханнаный? Аах, үчүгэйдик. Ааҕар киһибит. Уонна алдьархай бүтэ. Хааска түһэри. Хааска түһэри. Барытыга сылдьар. Оны биир аккаас диэн суох. Аны биир кэскили биһи туттарабыт. Егор Плеханов кэһэппит. Да, давай. Вот, вот, Уонна Плехановка бу кыраты уу туохтаан кэбиссин. Ону балаба. Бу справочник. Тыы, аты Бу олора тыынтах түһүс оту тикти уа туох буолбута бар бар. Манна тамай да бар буолуохтаах. Хөп да бу манна явно бар. Аны самое главное тоже активный ким бу Владислав Власевич туун туолла. Биэһин биэһин. Ол эҕэрдэлээн туран бу таҥара дьиэтин туттару. Никольский. Биэһин эрэ давай. Сеп марын ыраахтан көрдөрбүтүм дии. Улуу сыһыыга бу сахалар, сахалыы саха ынахтара бааллар дии. Пүттэриннэ үчүгэй баайылар только туох диэххэ үргэллэр эбит. Киһини көрдөхтөрүнэ киһиттэн куоталлар эбит. Анараа биһи ынахтарбыт курдук буолбатахтар. Ол гынан баран таастаах саха ынахтарыгар эмиэ сылдьыбытым даҕаны маннык үргүбэт этилэр, тураллар этэ. Манан дойдута ыраах буолан, дьону аҕыйахтык көрөр буолан бэйэлэрин иччилэрин эрэ билэллэр быһыылаах. Наһаа үчүгэйдэр бөйдөһөннөр. Туох да эллэххэ. Олоххо да мэччийэ сылдьаллар диэбит курдуктар. Уу, дьэ наһаа үчүгэй хартыына. Улуу сыһыы саха ынахтара уулуу баран иһэллэр. Онно ханна эрэ кириэн сыппытым буоллар, хас биирдии туйахтарын, атахтарын туйахтарын муннуларыттан буруо тахсарын устуохтаах этим. Установки.